Pʋʋsa Wẽnnaam barka b maan neerã yĩnga. Pʋʋsa tõnd Wẽnnaam b tʋʋm sõma yĩnga. Pẽgda tõnd Wẽnnaam b maan neerã yĩnga. Pẽgda tõnd Wẽnnaam b maan neerã yĩnga. Wakata sĩnde me nasaar dãmbã yelle, Burkina Faso tẽngã ada yaa zalam tɩ ligd ka be sẽn na n sõng tẽngã, arzɛk ka be a sẽn na n sõng tẽngã. Yẽ yã wã yĩng n kɩt tɩ b na n basg tẽngã n dɩk fu-sʋka n kõ Mali rãmba, la b rɩk fu-sʋka n kõ Nizɛre, la b rɩk sẽn kella n kõ Côte-d'Ivoire. Yaa bark pʋʋsga Wẽnnaam goam sẽn na n lɩ taoore n ta tõndo tɩ d pʋʋs Wẽnnaam bark. Yãmb sẽn tõod n sɩɩgd Wẽnnaam barkã pʋʋsga fãa, Wẽnnaam mii yãmb sõore n lagem yãmb nin-tɩrsã sʋka yãmb n naagd n pʋʋsd Wẽnnaam barkã yĩnga. Rẽ tõnd sẽn na n pʋʋs Wẽnnaam barkã na n yɩ yɩl-sõng 63 n yembre 14. Yaoong ges a to n paas yɩl-sõng 63 yembre 14. Be b yeela tõnd nin-tɩrsi bɩ yɩ kaase ne sũ-noogo Zu-soabã yĩnga. A zemsame nin-tɩrsã pẽg bãmba, pẽg Zu-soabã ne pɛndg, bɩ yɩl n pẽg bãmba ne rʋʋdg sẽn tar sũ-piiga, bɩ yɩɩle yĩn-paalga la yɩ bãmb yĩng bala. La ne yãmb kaoosgo bɩ y maan yʋʋmde tɩ yɩ noogo. Zu-soabã goama yaa tɩrga, la bãmb tʋʋma fãa maanda ne sɩda. Bãmb nonga tɩrlem la bʋʋdo sẽn yaa tɩrga. Zu-soabã nonglem pida dũni wã. Saasa naana ne Zu-soabã goama, la bũmb nins fãa sẽn be yĩngrã naana ne bãmba noor vʋʋsem. Bãmb tigsa ko-kãsemsã n lagem b taaba n bĩng b zu-zulmsã pʋse. Bɩ dũniyã fãa zoe Zu-soabã, tɩ bãmb dabeem yõkda neb nins fãa sẽn be a pʋgã. Tɩ bõe, ad bãmb gomdame la a yɩta woto, bãmb kõ noore la a yalsdame. Bark Wẽnnaamã. Tõnd dat n tik zĩ-kãnga la n pʋʋs Wẽnnaam bark. A vẽenemã bee taoor tɩ yãmb na n bãng. Zĩ-kãnga le b wilga tõnd tɩ yɩɩla kilsgu n zẽk n tɩɩs Wẽnde tata Wẽnnaam yam. Yãmb pa yãnde kilsgu la yɩɩla a tata Wẽnnaam yam. La b yeelame tɩ b kõ nin-tɩrs noore tɩ b kaase Wẽnnaam yĩnga, tɩ bala Wẽnnaam pa reeg nin-wẽng pʋʋsg ye. La nin-tɩrse kaas yã, pẽg yã, yɩɩl yã n kõ Wẽnnaam waoogre. Donc yãmb zu-noogã yãmb paam fãagr n ka le yaa nin-wẽnga. Yãmb sã n dag n ka me a Zezi, bũmb ka tɩ n gɩdg tɩ yãmb ka yɩ nin-wẽng ye, bala zĩnda makr na n bas yãmb ye. Bala sɩ-wẽng sã n kẽ neda, yaa tɩ la t'a soaba lebg nin-wẽnga. Bala sɩ-wẽngã tara tõogo tɩ kɩt neda sak yẽ raabo. Donc neda sã n na sak sɩ-wẽngã raabo, a lebgda nin-wẽnga. Donc yãmb sẽn paam tɩ Wẽnnaam fãa yãmb n ning a Zezi nugẽ wã, tɩ sɩ-wẽng ka le tɩ n tall yãmb n maan b sẽn datã. Donc yãmb lebga nin-tɩrse tɩ b yeele yaa yãmb yaa la b yetɩ y kaase la a yɩɩle n pẽg Wẽnnaamã. Kaase ne yʋʋm teedo n pẽg Wẽnnaamã. Sã n ka neb sẽn ka n tũ Zu-soabã goamã n kẽna, sõmẽ lame tɩ wala tõnd sẽn yaa moosã. Tõnd da maan to-to n waoogda Sʋtãana, tõnd tɛkra lame t'a lebg Wẽnnaam waoogre. Donc bala a woto wã, tõnd ka tog n da kong lʋnga bendre wɩ-pɛɛbdb ye. Ayo, tɩ wɩ-peebg yaa zõmsgo, yãmb yãme lʋng wẽeb yaa zõmsgo, bendr wẽeb yaa zõmsgo, yɩɩlle yaa zõmsgo, ka rogd ne ye. La d yãtame tɩ Wẽnnaam sẽn bool kom-biisã kom-pugli yĩna koɛɛgã noomame, la zõmsg ka be sẽn na n dɩk koɛ-noogã n tẽg tɩ yɩ bũmb a to tɩ Wẽnnaam sɩɩga tʋm ye. Donc wakat kõngo b sã n ki, yaa wa yɩɩ doog sẽn ki bala n lʋɩ bala. Yãmb pa yãnde. Donc yaa bũmbu neb sẽn sõmbe n tagsa yel tɩ Wẽnnaam data pẽgre ne yɩɩla la a tõnd zĩig no wã, nebã ka mi tɩ lʋng beeme ye, nebã ka mi tɩ wɩɩ beeme ye, nebã ka mi tɩ bendr beeme ye. Yãmb sã yaoog n dag n tall yõ wã tɩ kom-biisã yãk yam n na n wat n zãmsd wakat wakate, mam tɩdame tɩ barka na n yɩlla wʋsgo n yɩɩd b sẽn ka tar weer b tʋʋmã yĩnga. La zu-bʋkã la b pẽgd bɛda tɩ bõe, b ka mi valabrã la b ka mi Wẽnnaam waoogrã me a pãng sẽn tar zĩig ninga ye. B tõe n zãmsã dũni wã tʋʋm n tʋme n paam b noor dɩɩbo. La wala mam bilgda soabã, b sẽn na n sɩnga tɩ sɩɩg sõng wa pidbã n yet b manesmã tab yam tɩ b yɩɩne tɩ Wẽnnaam sũurã yaa noogã ka be ye. Kẽer me ka tar yẽeb ye, la kẽer me tara yẽeb la pa na sake tɩ bala b ka tar vɩ ye. Donc d yẽta pẽgd bɛd zĩ-kãnga. Yãmb sã yaoog n waoog Wẽnnaam ka, yãmb na n le tɩ waoogb la yĩngre. La waoogr me lame yaa zĩ-kãsenga neb fãa sẽn tog n yals kɛp tɩ y kɩlg tɩ baoogda Wẽnde. Yãmb pa yẽnde, neb ka be n daad yʋʋm teed na n kõ, neb me ka be n yãk volontairement n yet tɩ bãmb me na n zãmsa yɩɩla, la b ra yʋʋm teeda tɩ bãmb na n zãmsame, wala m me na n dãmb yʋʋm teoogo n me sɩnge. Ayo, ned fãa yaa dũni kãngã yell n paka. Yaa bõne yẽ koe, yaa bõne. Yãmb ka be yãmb na n yik n zãms yɩɩla kiuugã tã n ka bãng ye. Ayo, kiuugã tã yãmb sã na n zãms yɩɩla, yãmb na bãnge. Yãmb pa yãnde, yãmb tɩ n zãms yɩɩla tɩ kẽer zãms warba saoogo, yãmb na n bãngame wa tɩ Wẽnnaam nin-tʋʋmsã sã n tigme bɩ yãmb yik n wilg tɩ y mi bũmb Wẽnnaam yĩnga, tɩ nebã get n tɩ yĩngr dãmb getẽ wa. La m yeta yãmb tɩ yaa bõn yaa bũmb yaa bõn kãseng meng menga. Yãmb yãmb bɩ yaa kom-biis la kom-pugli la yaa mumã, détail ka be yɛk, yaa mum-mumã bũmb sẽn be pʋgẽ wã ka yidgde tɩ wilg tɩ ade b sẽn kẽna zagr tẽ yɩɩlame ye, tɩ wilg t'a zagr sẽn kẽnda tẽ soame ye, yaa mum-mumã. La ka rĩmã raab la woto n ye, la b tõnd sã ka yãk yam ka tẽ wa. Yẽ a zoe dãmb n da bɩka n yɩɩne ra ka zãms yɩɩla ye, wa yika woto bala n siglga la sɩda t'a rag n tara pãnga tɩ bõn tɩ groupe wa wẽn la tõnd n karema b yeela tõndo tɩ d yɩɩl n pẽg Zu-soabã. B yeelame tɩ d yɩɩ tɩ yɩ noogo. Yãmb yã yella sɩda kɩtame tɩ ka nebã fãa n tẽ n yɩɩl ye, yĩna koɛɛgã ka noom ye, b tẽ n kʋmbame n dɩk koɛɛgã yɩɩl n kõ koɛ-noogã soaba tɩ yẽ yɩɩl ne ba sɩngrã. Tõnd yaab rãmbã da maanda woto tɩ b sã n na n deem yɩ n yɩɩnda be spécial t'a sã n yɩɩnd yaa kũuni. La d yẽtame tɩ ned fãa yikrame n demand yɩɩla koɛɛgã ka noome la a maam n yɩɩnda, la b yaoog n yeela ka yɩɩl yʋʋmda tɩ yɩ noogo. Yãmb yãmb bɩ yãmb koɛɛga sãn ka noog n ka noome, b sã n yɩɩne yãmb tɩ n naaga assemblée n deesdẽ tɩ yaa noog, ned ka mi yãmb koɛɛga sẽn yaa soab ye. Donc yãmb tʋg n bãngame tɩ mam koɛɛga yaa sẽn naad n deesdẽ, la ka sẽn yɩɩn spécial ye. Yãmb yãmb bɩ la zu-buko ya war sẽn gomda, ned fãa ka utilisda menga n gese mam koɛɛgã a sã n tẽ n dɩka woto wala a tẽ n yɩ woto ye, tɩ kẽer tʋlg n pagd ne wã n pa yɩɩd ne ye. Sɛbra yeela tõnd tɩrg wa Wẽnnaam ne yɩɩla wilga tõnd tɩ Wẽnnaam nonglmã pida dũni wã fãa, la Wẽnnaam nonglem a ka be bug tẽng ye, Wẽnnaam nonglem a ka be zĩn-dãmb soka, a kɩɩm sok ye, yaa dũni kãngã zug tã la Wẽnnaam nonglem pid ye. Yãmb yãmb bɩ tõnd sã n be Wẽnnaam nonglmã sẽn pid dũni wã pʋgẽ ka maan bũmbu ka tar yõod ye. B yam tɩ bũmb nins fãa sẽn be n naan dũni kãngã wã tɩ d bãng tɩ yaa Wẽnnaam noorã vʋʋsmã naana t'a be tõnd fãa sẽn zĩ wã yaa boto. B yam tɩ dũni wã tõrã a Zeezi soabã, tɩ Zĩ soabã rabeem yõkda neb nins fãa sẽn be dũni wã pʋga. La sã mikame tɩ fo yaa Wẽnnaam biiga, tɩ gom kãngã gomame ye tɩ dũniyã fãa Zeezi soabã, tɩ Wẽnnaam kãngã reega fo n maan b biiga, tɩ fo ba la f yetɩ b zoe woto wã t'a ka tar to wã b wʋsg meng n tũ Wẽnnaam wɛ a bõn-kãsenga wʋsg meng n tũ ba. B yeelame tɩ sã ne Wẽnnaam bãmb gomdame la a yɩta woto, b sã n gome, b goamã meng yalsdame. B gomdame la a yɩta woto, la b sã n gome, b goamã yalsdame. Bɩ d karem sɩngr yembre 63 tɩ sakr barka pʋʋsgo. La Wẽnnaam yeelame d na n ninsaala t'a yɩ wa tõndo n wẽneg tõndo la a soog zĩma sẽn be koomã pʋgẽ wã ne bõn-yɩgdsã sẽn yɩgd yĩngrã la rũmsã ne dũniyã fãa la bõn-saagsã fãa sẽn be tẽngã zugã. La Wẽnnaam naana ninsaala wa b meng wẽnego, la Wẽnnaam naana yẽ wa bãmb wẽnego, bãmb maana bãmb daowã la bãmb pagã. A tõnd barka pʋʋsg meng meng la pẽgr sẽn tog n puk la woto. Gʋlsdã yeelame tɩ ad Wẽnnaam gomdame la a yɩta woto, tɩ bãmb sã n gome, b gomda yesame sẽn na n vika bãmb gomd n lub ka ye. Tɩ tõnd karem ka tɩ b yeele tɩ Wẽnnaam yeelame d na n ninsaala wa d meng wẽnego. Donc gʋlsdã n gʋlsã a tɩ puka ka tɩ Wẽnnaam yeela yaa sɩda. Tõnd sẽn pid dũni wã yaa Wẽnnaam n deng n yeele d na n ninsaala wa tõnd meng wẽnego. Gomda yɛsame bɩ ka yese a vẽenega tɩ sẽn na n tẽ bɩ a tẽ tɩ Wẽnnaam gom yɛsame la a gomdã vɩɩme. B yeelame tɩ Wẽnnaam sẽn na n yet tɩ d na n ninsaal wa d menga wẽnegã, gomda yalsame tɩ b yaoog na n sɩng n na n tõndo, la fõ wa n na n yeela rɩ tɩ ned ka ye, rɩ tɩ ned ka ye. Yaa b yoolga poore la rop la pagb yaool n na n zĩnde b yoolga poore hãk ne da ka be ye. B wilga ka tɩ b reng n naana rũmsi, n naan bõn-yɩgdse, n naan zĩm sẽn be kʋʋme. Bãmb fãa kẽema ninsaala Wẽnnaam naonegã pʋga. La b wa n yetɩ d na n ninsaala wa d meng wẽnega yaa yaoolem, la b yeelame yaa bɩ bãmb soog zĩm sẽn be koomẽ wã. M mi tɩ yõ sɩka bark pʋʋsgo d ka yaasdẽ wãbdẽ tɩ d kẽer tõnd na n lebg arzegs rãmba, bɩ bãmb soog we rũmsã fãa. Wẽnnaam ka kõd yam tɩ ba weood pãng sẽn yaa soaba bɩ tõnd wẽ ne vug-raoog n ko d ka tõogd ba bɩ d soog bõn-yɩgdsã tõnd ka maand sẽn tõe n tar yam wʋsg n tẽ n kʋ bõn-yɩgd wã sɩda ka kadb sẽn kõ ninsaar sɩda yaa bõe la b kõn data barg pʋʋsg wɛ pẽgr wɛ tõnd sẽn min t'a tik na yõ meng kũun kãngã menga Wẽnnaam sẽn naan n dɩk n kõ ninsaarã yaoog n yeel yaa bɩ bãmb soog dũni wã yãmb pa yẽnde bɩ bãmb soog dũni wã la sõma me tɩ b sẽn naan n ãdem ne a pagã n kõ woto wã tɩ b ka tõog n pʋʋs barka yaa bɩ tõnd yaa yagendsã yaa bɩ tẽ yellã n pʋʋs barka yãmb pa yẽnde sõnge kambã bɩ d tẽegde tõnd yaab rãmbã sẽn ka tõoge n pʋʋs Wẽnnaam sẽn kõ tõnd zĩmã barkã n pʋʋs Wẽnnaam kõ we-rũmsã bõn-yɩgdsã barkã yãmb yãmb bɩ yãmb pa yãnde ya tɩ yetɩ yãmb sãn pʋʋsdẽ Wẽnnaam wʋmdame tẽeg t'a Zezi yeelame ka bãmb b pii wɛ yaa sãag kãngã a ye bala tõog yãmb sãn tik zĩ-kãngã na n pʋʋs barka dũni wã yaa tẽms wãna yaa tẽn-kãngã bala n wa n na n pʋʋs barka tɩ Wẽnnaam n na n ninsaal n wẽnega menga la a rɩk zĩm la a rɩk bõn-yɩgdse la we-rũmsi n kõba yaa nin-bãmba bala wa n bãng tɩ pʋʋs barka tɩ Wẽnnaam n dɩk dũni n kõba yaa tẽn-kãngã rãmb bala yaa wẽndo-kãngã rãmb bala n wa n bãng tɩ yella sekame tɩ b karema la pʋʋs bark bii ka bõn-kãseng sɩda yaa bõn-kãsenga ala confirmation a baoosgã zĩigẽ yaa Izayi 44. Yẽ yaa prophétie sẽn le paas yẽ yaa prophétie sẽn le paase Izayi 44 zĩigẽ yiili yĩn-paalga n pẽg Zu-soabã pẽg bãmba ha dũni wã tɛk fãa bɩ ko-kãsengã ne bũmb nins fãa sẽn be a pʋgẽ wã la tẽns ninsi koom sẽ n gubgã ne neb ninsi fãa sẽn be a pʋgẽ wã pẽg bãmba bɩ weoogã ne tẽnsã zẽk yɩ koeese bɩ tẽm bõonegã ninsi kɩdaar nebã sẽn be wã zẽk y koɛɛga bɩ sela tẽngã nebã yɩɩli ne sũ-noogo bɩ y kaas tẽnsã zutu bɩ y waooge Zu-soabã bɩ y pẽge bãmba tẽms ninsi kom sẽn gũbgã pʋgẽ Zu-soabã yita wa gãndaoogo bãmb gãndaalmã yaa wala tõp soaba sẽn nong zabre bãmb zẽkda b koɛɛga n kelem ne bãmb zabda ne bɛɛba ne pãnga yõ soaba yaa prophétie la Wẽnnaam kõ Izayi mengã t'a gom la a gʋlse tɩ tõnd sẽn karemẽ wã wa dĩmã David tɩ pẽg Zu-soabã yõ yaa prophétie sẽn leb n paas tɩ rĩmã goamã yaa sɩda pẽg Zu-soabã yãmb sẽn be dũni wã tɛk fãa rʋʋ tãmsã zutu n lɛgem taab n kaase n pẽg Zu-soabã ba yãmb dʋ gõsga la itaas rãmbã zutu n yals n ye n kils Wẽnnaam zemsa ne gomdã zemsa ne gomdã ba yãmb yetɩ yaa koɛɛg n yik n bao tɩ wok n dʋ n ta yĩngrã n kaase n waoog Wẽnnaam ye zemsa ne gomdã yaa bõn-kãsenga pẽg Zu-soabã pẽg Zu-soabã yãmb yãmb bɩ yãmb tɩ n kẽ n bee roog pʋga tak n page waoogr buud to-to ka be yãmb sẽn ka na n yɩɩl n pẽg Wẽnnaam wala a soa n wa Wẽnnaam be la Wẽnnaam neem dɛ tɩ bõe zemsa wa la b zems b goama bala yãmb pa maas neb ges wa yãmb pa maas neb kelg wa yaa gomda la yãmb dat n pids wa. Pẽg Zu-soabã, pẽg Zu-soabã. Yãmba maan yood tɩ sũ-toogã pid yãmb zakã pʋgã, yãmb pa tɩ n yɩɩle zakã pʋgẽ ye. Ayo, yãmb wukda dũni wã tʋʋm bala n yãmb y zakã tɩ Wẽnnaam waoogre pẽgre kõn tol n zĩnd yãmb zakã pʋg bɩ y roogã pʋgẽ ye. B beelame tɩ tõnd pẽgba tɩ bũmb ninga sẽn yet n kɩt tɩ bɩ tɩ tõnd pẽgbã ad b menga yaa wa gãn-daoogo n sɩd yaa gãn-daoog me la b tõoda bɛɛba la b le tara pãnga tɩ b yet tɩ pẽgba. Yãmb pa yẽnde pẽgba, yãmb sãn pẽgd Wẽnnaam woto koa, b pãngã manegd n fudgda a woto, n fudgda a woto. Yaa rẽ n kɩt yaa tɩ dũni wã zugu tɩ rɩtbã gãndaadã b sã n dag n na n yãk neb tɩ b kẽng zabre, b yãkda neb sẽn mi yɩɩla la neba sẽn mi rʋng wẽ bɩ bendre tɩ b na n pẽga. B sã n pẽg t'a zugã yik woto, ayo, zab tõog n bala, zab tõog n bala. Belem tɩ lʋngã yembre pʋg tẽng naaba t'a a rabd village hato tɩ yɩ tẽngã naab zomgd moaga tɩ lʋngã kẽnd n pʋgda tɩ bõe yẽ yik n yals naaba sora zug n yet ka loogde, yals n ges naaba tɩ naab yals tɩ lʋng na n sɩnge n wẽ yɩlme. Yãmb ba yɩ raowa, yãmb ba yɩ raowa la yãmb yẽ yaa zaalem ge yaa naab la sẽn dat naab seg bõe-yẽgã toora kɔa. Yãmb ba wa yẽ yɩ raowa, a yɩ gãndaoogo, b goma a yelle la yãmb yẽ yaa zaalem ge naab rɩka kam bilba la n lobg bõe-yẽgã tɩ bõe-yẽgã lʋɩ ge naam ned moogame dɛ sẽn pilsa naaba sẽn yẽ tɩ naab luba bõe-yẽgã yẽ kolemda loogã wudg sõma tɩ yẽ mi maa tɩ lebga yẽma. Yãmb bẽnde pirsgã woto wã tẽem yãmb tʋm tɩ nare. Donc yãmb sãn waoogd Wẽnnaam, yãmb tẽeme n ka kos bũmb ye tɩ Wẽnnaam loog n kõt yãmb ka kosa fãa, n kõt yãmb ka kosa fãa. Ges waoogrã sẽn maanda soaba, waoogrã yaa bõn-kãsenga. Rẽ yaa zĩ-kãngã la d na n tik n pʋʋs Wẽnnaam barka n pẽgba bãmb sẽn n naan sɩngrã. B yeelame tɩ bibriki dũni wã ne zĩma la wiisã bõn-yɩgdsã la we-rũmsã fãa n kõ tõnd yaab rãmbã kado ka tʋmd n paam ye. Ayo, b ra yaa naongo, b ra ka tar baa fɩ tɩ b yeele rɩk rũmsã n kõba, niigã n kõba, yaa sẽn dɩk n kõ. Tõnd na n lagma taab n pʋʋs Wẽnnaam bark bãmb sẽn yãk yam n na n ninsaal wa b meng wẽneg la b leb n maan we-rũmsã n yaoog n dɩk n kõ tõndã, n naan zĩma n dɩk n kõ tõndã tɩ tõnd wãbd nemdo hal tɩ ka tɩ wãb n sɛ. Tõnd na n lagma taab n pʋʋs Wẽnnaam bark yel-kãngã yĩnga, a Zezi maasem yĩnga, sɩd Wẽnnaam sẽn ka tʋm. Tõnd na n pʋʋsa yãmb barka, tõnd na n pẽga yãmba, tõnd na n zẽka yãmb yʋʋre. Wẽnnaam yaa tõogre, Wẽnnaam yaa dũniyã fãagda. Yãmb to ka be, fãagrã be ne yãmb. Tõnd pẽgd lame, tõnd zẽkra yãmb yʋʋre. Yãmb yaa nimbãan-zoɛta, waoogr yɩ yãmba, pẽgr yɩ yãmba, yãmb yaa tõogrba, yãmb yaa fãagrba. Bũmb ka be yãmb ka tõe. Fãagr be ne yãmba, tõogr be ne yãmba, yelsg be ne yãmba. Yãmb yaa Wẽnnaam sẽn tɩ fãag, yãmb yaa Wẽnnaam sẽn ka tar tʋʋm, yãmb yaa Wẽnnaam yaa kãsema. Waoogrã be ne yãmba, pẽgrã be ne yãmba. Tõnd zẽka yãmb yʋʋre, tõnd waoogda yãmb yʋʋre, tõnd zẽka yãmb yʋʋre, yet yãmb vɩɩme, tõogr ba sẽn ka tʋ. Tõnd zẽka yãmb yʋʋre, yãmb yãk yam yetɩ n na n ninsaal wa tõnd meng wẽnego d pʋɩs la bark. Yãmb leb n gese n dɩk zĩma fãa n kõ, n dɩk bõe-yɩgdi la we-rũms n kõ, sãnemda wa zur n kõ, d na n pʋɩs la bark, d na n pʋɩs la bark. Yãmb sẽn kõ tõnd kũun kãngã fãa tɩ yaa ninsaar dẽnda, d na pʋʋs bark, deegd barka pʋʋsgo tɩ yɩ maoongo. Wẽnnaam sẽn ka tʋm, deeg waoogdã, deeg pẽgrã, deeg waoogdã, deeg pẽgrã, deeg waoogdã, yãmb maan neerã yĩnga. Halleluya, halleluya, halleluya. Na n pʋʋsa Wẽnnaam barka Burkina Faso laafɩ yĩnga. Wẽnnaam yãagda Burkina Faso tɩ bɩ sã n lʋ tẽngã wa sɩ-pĩim neb sẽn yẽnda la ada Wẽnnaam n pukdi. Wẽnnaam pãngã tʋmda Burkina Faso. Fo sãn pẽgs gãndaarem n wa kẽ, fo lebgra wa pagba la yaa Wẽnnaam pãngã n be Burkina maan woto la. Fo sãn zẽke f nin-kʋʋr sʋ wa, fo ka yẽ tɩ zãag zĩiga koɛɛ-koɛɛga a yiib bɩ a tã, fo ka paasda to. Ad Wẽnd gũud tẽngã, ad Wẽnd pãng nug be tẽn-kãngã zugu kɩ tɩ bɛɛbã loog n digda tɩ b na ka yẽ zab tɩ meng ye. Rẽ wa nalgmã taaba. Pʋʋs Wẽnnaam bark Burkina Faso laafɩ yĩnga, pʋʋs Wẽnnaam bark Burkina Faso gũudum yĩnga. Bãmb kɩtame tɩ saa niida, bãmb kɩtame nebã kood n dɩtẽ, b leb n kɩtame me tɩ kũumã noorã maage, tɩ nebã sẽn da tog n kii to-to tɩ tẽngã ka yalgdẽ wã aya Wẽnnaam sɩ-pirmã yẽ soabã. Donc tẽngã yalgdame lagm taab n pʋʋs Wẽnnaam barka t'a zĩ yʋʋra bee Burkina Faso n yɩɩd yoa fãa tɩ tãnkuga lebgd sɩd tãnkuga yʋa sẽn da zẽkdã ay bãmb lebgda sɩd ad yaa Zezi yʋʋra n yɩɩd yoa fãa bɩ d pʋʋs Wẽnnaam baraka. Pãng soaba Zezi na pʋʋsẽ la barak Burkina Faso laafɩ yĩnga, Burkina Faso laafɩ yĩnga. Na n pẽga yãmb, na n waooga yãmb Burkina Faso gũudem yĩnga. Yãmb yaa nimbãan-zoata, yãmb gũuda Burkina, yãmb sõngda Burkina. D na n pʋs la barak, d na n zẽk yãmb. Burkina yaa a laafɩ bee nugu, d geta tẽngã yelle, d gũuda tẽngã, d maanda tẽngã neere. Yãmb yaa tɩrga tõnd sũur yaa noogo ne sẽn naana yĩngr la tẽngã la ko-kãngã la ko-gũmsã. Yãmb yaa tɩrg la sõmb. Wẽnnaam sẽn tã fãa, deeg waoogre, deeg pẽgre, deeg waoogre, deeg pẽgre. Tõnd waoogda yãmb, tõnd pẽgda yãmb, tõnd zẽkra yãmb yʋʋre. Fãagd be ne yãmba, tõogd be ne yãmba, tɩ d pʋʋsd barka Burkina Faso laafɩ. Halleluya, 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 amen. Sɩd Wẽnnaam yaa pãng soaba, yaa rap la pagb n tigim taaba paam zõmsg sẽn yit yãmb nengẽ t'a zemsame tɩ d waoog yãmba sẽn wa n na ninsaala n wẽneg y mengã n yet tɩ b rɩk zĩmã n kõ, n yet tɩ b rɩk rũms n kõ, n yet tɩ b rɩk bõn-yɩgd sẽn kõ la bul n dɩk dũni tõr n pid ne sãnem n kõ, pid ne kut n kõ, pid ne gɛɛmã n kõ, tɩ yaa rẽnda tõogrba tɩ yãmb sẽn maan dũmsã fãa la a maan bõn-yɩgdsã la a maan zĩmã sẽn be koomã wã. Bãmb toog ka ne sãnem, bãmb toog ka ne kutu, bãmb toog ka ne gɛɛma, tɩ bala yaa ninsaara la b kõ yã. Wẽnnaam sẽn ka to, tõnd na n maana bõe n kõ yãmb kũun kãsengã woto? Tõogr bas n ka to. Reeg barak pʋʋsgo, deeg barak pʋʋsgo, deeg pẽgre, deeg waoogre, tɩ d yaa noorã yembre. Pʋʋsd Wẽnnaam sẽn be yĩngrã barka yãmb sẽn dɩk tẽngã ne bũmb ninga fãa n be tẽn-gõngã tẽngre la sẽn be tẽn-gõngã zugu n kõ ninsaala tɩ yaa tõnd yaab rãmbã tɩ b rog tõndã pʋgẽ wã tɩ yaa tõnd dog n pʋɩɩre. D lagma taab n pʋʋsd barak, d lagma taab n pʋʋsd barak yãmb sẽn maan bũmb ninga wã. D ka na n yĩm ye, d ka na n yɩ zibeo ye, d bee Burkina Faso tẽn-gõngã zugu. Pʋʋsd Wẽnnaam sẽn be yĩngrã barka tɩ yaa yãmb n kõd kado kãsenga tɩ bala sẽn na n tõnda ajo d yaa talse wakir ka ye, bũmb ka ye, yaa rɩ tɩ naan arzɛk n dɩk n kõdo. D na n pʋs la barak, d na n pʋs la barak yãmb sẽn maan neerã. Nebã lagma taaba n yet tɩ d pʋʋsɩ barka Burkina Faso laafɩ yĩnga, tɩ bala yãmb tẽega nugu Burkina Faso tɩ laafɩ bee gũudum bee yãmb tẽegda nugu tõogr bas n ka to t'a Sʋtãan sã n solg bɛ yã la yãmb sẽn pukd bɛ wã tõogr Wẽnnaam ka to kɩ tɩ bɛɛbã fãa rigda. Tõnd mikame tɩ pĩnda yaab rãmbã wakatẽ la yaa tãn-kug yʋka tɛk bal yaa para n dag n yet tɩ yaa gũudum ay la laafɩ kae. Sũ-noog kae, kũumda yaa wʋsgo la yãmb sẽn wa n dɩk tẽngã n ning a Zezi nugẽ wã tɛkã, ning a Zezi yʋʋrã pʋgã, tẽng tara laafɩ la yaa Zezi yĩnga, tẽng tara gũudum la yaa Zezi yĩnga, tɩ d na n pʋʋs y bark, tɩ d na n zẽk yãmb yʋʋre, t'a Zezi yʋʋrã yaa fãagr yʋʋra, a tʋlg n tɩɩlga baasa Burkina Faso n yaoog n yɩ tɩ wẽ dũni wa tɛk fãa. Yaa Wẽnnaam n yãk yam tɩ Burkina yɩ bãmb kã, tɩ bãmb dɩk kã wã n wẽ dũni wa tɛk fãa n waoog Zezi yʋʋre. Deeg y barka pʋʋsgo, deeg y pẽgre, tõogd yaa yãmb. Koa-moondb yita ka, zãmsdb yita ka, zĩndãmb digdb yita ka, bãs maadb yita ka, yaa Wẽnnaam n tʋlse la bɩ zĩndi naamã zeera zugu n dee barka pʋʋsgo mos tẽng pʋgẽ tɩ yɩ tʋma prophétie tɩ wa la sɩd tʋmame y goamã ka kiid ye, y goamã ket n bee rap la pagb noe tɩ b tar n digd zĩn-dãmba, tɩ b tar n vʋʋgd kũum, tɩ b tar n maagd bãase. Dẽ wã d pʋs la barka Burkina Faso laafɩ yĩnga la a gũudum yĩnga, d na pʋs bark a Zeezi maasem yĩnga, amina.